Carissimi amici literarum Christianarum salvete benevenistis ad sedem nostram ego libentissime vos excipio et gaudio gaudio quod non solo odie habemus iterum occasionem conveniendi sed etiam quod pervenimus ad finem uiusani mea sententia ec est postrema pellicula postremum acroama uius ani bismilesimi alterius et vicesimi iam ad finem vergentis et sic possumus optime concludere uh, uius ani de cursum. et gaudio quod non solum multa agere potuimus presertim posteriore parte ani nam priore parte non multum tempus subsecivum mi fuit sed multa agere potuimus posteriore parte et non solo vos spectavistis pelliculae et audivistis acroamata sed etiam multos commentarios scriptis et sic me provocastis ne peregrem acroamata in lucem edere ergo gratias plurimas vobis ago hodie autem cum sit postrema pellicula uysani velim argumentum levius tractare. Argumentum levius quod maxime congruitur cum hoc tempore. Nunc versamur tempore nativitatis, tempore scidicet quo uh, gaudemus, una cum amicis, una cum familiaribus nostris, et aliquid quod nos debemus depellere conari est tristitia opus est tristitiam mestitiam mittere. Et Sanctus Thomas, et rursus loquimur de Sancto Toma Aquinate, Sanctus Thomas nobis proposuit in summa theologiae quinque remedia ad depellendam tristitiam. Ergo odie vidiamus quae sunt uh, quae sint ec remedia Sancti Tome Aquinatis ut possimus bene celebrare hoc tempus nativitatis Domini. Bene, primo un remedium quod nobis proponit Sanctus Thomas est invenire quandam delectatione. Et semper more suo scolastico explicat et dicit delectatione messe quandam quietem appetitus in bono convenienti Trist tristitia mauta messe id quod appetitui repugnat ergo a bere aliquid delectabile a bere aliquid quod delectamentum afferat animo nostro et stinvenire requiem animo et sic possumus lenire mitigare tristitiam ergo hoc est primum consilium invenire quam libet delectationem ad leniendum ad leniendum animum Secundum remedium est flere, lacrimas effundere. Et ile, Sanctus Thomas, optime explicat, audiamus ipsa verba eius. Omne notivum interius clausum magis affligit, cuia magis multiplicatur intensio anime circa ipsum. Id est, cum nos comprimimus aliquid notivum intus, animi intensio multiplicator quia nos incumbimus in illam rem maiori sollicitudine illam rem spectamus et ile pergit sed quando ad exteriora diffunditur tunc anime intensio ad exteriora quodam modo disgregator et sic interior dolor minuitur id est cum foras proicimus illum dolorem ecres diffunditur et sic dolor interior minuitur. et, et propter hoc uh, inquit ille quando homines qui sunt in tristitiis exterius suam tristitia manifestant vel fletu aut gemitu vel etiam verbo mitigatur tristitia et secunda causa est quia semper operatio conveniens homini, secundo dispositionem suam, est sibi delectabilis. Id est, cum homines tristes sunt, afficiuntur tristitia, quasi natura sua flent, plorant, lacrimas e cur, quia Ipsa natura indidit hominibus anca dispositionem, et facere id quod id quod dispositum est ab ipsa natura est aliquid delectabile. Ergo, ec est secunda causa cur, fletus prosit ad leniendam, ad mitigandam tristitiam. Tertium remedium est amicum cum invenire, et duabus rationibus hoc remedium nobis proponit Sanctus Thomas. Decit il, prima ratio est, quod, cum aliquis videt de sua tristitia alios contristatos fit ei quasi quedam imaginatio quod illud onus ali cum ipso ferant quasi conantes ad ipsum ab onere alleviandum et idio levius fert tristitiae onus id est cum anima advertimus amicos nobis dolentes condolentes quid fit sentimus amicos quasi partem oneris sibi sumere, et sic dolor minuitur. Bene, e est... bene, non est aliquid quod est novum, sed Sanctus Thomas semper conatur more suo scolastico omnia presentare. Et sunt multa alia, quae ad hoc illustradum ille fert, sed brevitatis causa ic non, non, ic non uh, affecto. Et secunda ratio, et melior, dicit ille, est quia per hoc quod amici contristantor ei, dolenti, percipit se ab eis amari. Quod est delectabile. Ergo, cum anima advertimus aliquem nobis condolentem, nos percipimus ab eo amari. Ides sentimus nos amari ab eo qui nobis condolet. Et hoc est delectabile, est res nobis delectabilis et sic mitigat tristitiam nostram. Bene, quartum remedium est veritatis contemplatio. Et Sanctus Thomas philosophus, theologus et vir studiosissimus contemplationis dicit in contemplatione veritatis maxima delectatio consistit ergo si delectatio est aliquid quod mitigat tristitiam maxima delectatio est id quod maxime lenit maxime mitigat tristitiam ergo in contemplatione veritatis invenimus quasi perfectam viam optimam viam ad tristitiam depellendam Et quintum remedium, remedium insolitum mirum, quod primo obtutu riso nobius movet, est balleum et sonus, id est lavadi et dormire. Et videmus quibus veri di Sanctus Thomas explicet hoc remedium. Dicit ille, tristitia, secundum suam speciem, repuniat vitali motioni corporis, id est noscum tristes sumus vix movemur et idio inquitille, quit illa quae reformat naturam corporalem in debitum statum vitalis motionis repugnat tristitie et ipsam mitigant bene qui dicitille, id quod reformat naturam corporalem in debitum statum vitalis motionis id est id quod facit ut natura iterum bene sequatur naturalem suam inclinationem, id est movere, hoc est aliquid quod prodest, quod prodest nature ipse. Et repugnate tristitie, ergo si tristitia est causa consistendi, si invenimus aliquid quod corpus reformat, corpus reficit, vires nostras reficit, et rursus nobis prebet facultatem bene movendi, hoc est aliquid quod nobis prodest, et est aliquid delectabile, et repuniat tristitie, et ipsam mitigat. Ergo, uh, bene, ex sunt quinquem remedia quen nobis proposuit Sanctus Thomas, et uh, spero vos uh, si quod amodo tristes estis, posse uh, aliquor remedia ad ibere ad mitendam maestitiam et sic bene celebrare uh, una cum amicis una cum familiaribus octepus pulcherimum nativitatis domini et sic bene incipere uh, sic bene agredi novum annum qui brevi incipiet ergo gratias plurimas vobis ago et uh, vos vale vobis valedico et spero rursus vobis cum versari anno proximo et sic multa nova uh, una facere ergo bene ex opto vobis optimum natalem domini et et siamo optimum novum felicissimum novum annum gratias vobis ago et in proximum valete